Camillus, Columbus Romanus. Scripsit et delineavit Lucius Amadeus Ranierius, recitant Lucius Amadeus Ranierius et Irene La Preziosa. Capitulum primum. Ovum et columba. Ovum. Nidus. In nido sunt ova. Quot ova sunt in nido? Tria ova sunt in nido. Quid est in ovo? Avis est in ovo. Quid est avis? Aquila. Gallus. Passer. Aquila avis est. Gallus avis est. Aquila et gallus sunt aves. Passer quoque avis est. Passer et aquila et gallus sunt aves. Magna. Parva. Aquila avis magna est. Passer est avis parva. Estne aquila in ovo? Non est aquila. Estne passer in ovo? Non est passer. Columba. Ecce columba. Columba mater ovorum est. Quid est nomen columbae? Nomen columbae est Livia. Columbus. Ecce Columbus. Columbus pater est ovorum. Quid est nomen columbo? Nomen columbo Drusus est. Columbus columbam salutat. Salve, Livia. Columba columbum salutat. Salve, Druse. Drusus: Quot ova sunt in nido? Livia: In nido sunt tria ova. Drusus: Num tria ova sunt? Ego tria ova non video. Solum duo ova video. Drusus duo ova videt. Livia: Tu non vides tria ova, Druse? Ecce, numera ova. Unum, duo, tria. Drusus ova numerat. Unum, duo, tria. Ova magna sunt. Vide, ecce. Livia: Duo ova magna sunt, sed unum est parvum. Vide. Drusus: Video. Parvum est unum ovum, sed alia duo ova sunt magna. Iam unum ovorum excluditur. Livia: Vide, Druse, unum ovorum excluditur. Pullus. Ex ovo exit pullus. Drusus: Pullus magnus est. Drusus laetus est. Pullus clamat: Mater! Livia respondet: O, pulle mi, salve! Pullus clamat: Mater, mater! Livia laeta est. Livia: O, pulle mi, quid est nomen tibi? Pullus non respondet. Drusus rogat: Quid est nomen pullo? Livia respondet: Nomen ei est Tiberius. Unum, duo, tria, primum, secundum, tertium. Pullus primus magnus est. Iam ovum secundum excluditur. Pullus secundus ex ovo exit et clamat: Mater! Drusus rogat: Estne pullus secundus tam magnus quam pullus primus? Livia respondet: Pullus secundus tam magnus est quam primus. Magni sunt duo pulli. Livia et Drusus laeti sunt. Drusus rogat: Quid est nomen pullo secundo? Livia respondet: Nomen ei est Drusilla. Drusus rogat: Excluditurne ovum tertium? Drusus et Livia ovum tertium vident. Non excluditur. Tristis, laetus. Tristes sunt mater et pater. Livia lacrimat. Drusus quoque lacrimat. Pi, pi, pi. Pi, pi, pi. Livia pi, pi, pi audit. Iam non lacrimat. Pi, pi, pi. Ovum tertium excluditur. Livia: Vide, Druse, ovum tertium excluditur. Iam Drusus quoque audit. Pipiat. Pi, pi, pi. Quis pipiat? Pullus in ovo pipiat. Pi, pi, pi. Livia et Drusus pullum audiunt. Pullus tertius ex ovo exit et clamat: Mater! Drusus: Pullus tertius non tam magnus est quam primus et secundus, parvus est. Pater laetus non est. Sed mater laeta est, et pullum tertium salutat. Salve, pulle mi, quid est nomen tibi? Pullus tertius non respondet, sed pipiat. Livia: Nomen tibi est Camillus.